Namai Town Churches Union ne cemetery tenchi ra social work wai bei ze. Tamenglong ge church bamme leine huang lu ze. Kau de su ze lamui de lei. Chuna hai hai. Nang chang ni leu da. Kedei di bei ge. Keloi lak bi me si mak mai. Isu la da ni cemetery. Church gu leaders ramme. Town ge church di ramme, leaders ramme, pastor deacon ramme wang kam lu tew lamui lei. Tew su la da. Aigene lung inam peirei de lei ze. Aine di hang ze uilamme powerhouse. Chui di hang chang ze mai. Hang chang hung bi mi chi mak kane. Hang ria tew ra le da mai. Ate Priscilla da. Namdi ge chela da. Town Churches Union du social work hau bam thai, cemetery kau. Naki lau te la da. Tamenglong ge church leine hang kam mai dege. Oh, bau lamui. Di lau, lau lamui. La peri me hang da. Kang ne kelau diu di hang da. Pite lak tibe di hang rei. Serok tang maksan. Main road hang chang hau ze. Hang sing hang da mai. Peirime kane di hang da, hui di hang da. Kaine herau li ramme ngau ta di ramme. Kane tenchi wang ai kam da. Aige, nai kena ne herau tenchi pui kena de ni. Puimi ramme lei ze kelau te lamui. Same ke te lu ze peirime di ra hang kam da. Nai kena ne herau ramme tenchi wang be, sena ne herau ramme ngau dai kam da. Tena isang ramme puimi ramme kelau te lamui lei. Ka herau ramme ngau chi chiak ze ngau dai kam da. Nukane mabang ne sing kam di ramme. Ka herau ramme ngau chi chiak dai kam la da. I hang da nui di hangbe. Nai prem pe la ri ni. Nam zeu. Ani chowkidar pe nai ni, ni kem pe nai rem pe la la. Pui ne ke, pui mi ram le lam e, ke lau di lam mui. Ren chi kong ya de lei. Sa te loi lu ze. Te sa te sula da. Group, group ai ni church pa kan ni. Tame group, group te lam e. Ting pia da. Te loi na sa ta wai. Te ni re ba ne.